Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ҟынгәымза 23 Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ иамшуп. Аԥсны аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа Аԥсны жәлар ари амш рыдиныҳәалеит. Аковид чымазара еиҳа иуадаҩны изхызго ҳтәыла ауааԥсыра ахәышәтәырҭақәа рҿы ишьҭоуп, уаҟа ачымазцәа рацәоуп, аҳақьымцәа рус есҽны иацлоит. Аҵарадырраҿы атехнологиа ҿыцқәа рхархәашьа иазку атренинг мҩаԥысит ахатәы зеиԥшдырратә школ «Альфа» аҟны. Уи иалахәын 12-ҩык «Альфа» школ арҵаҩцәа. Атренинг мҩаԥылгон Сингапурынтәи иааз аспециалист. Аҟәа ақалақь ахадара аҵара усбарҭа иаҵанакуа аҳҭнықалақь ахәыҷбаҳчақәа аепидемиологиатә ҭагылазаашьа инамадан русура шеиҿкаауазы агәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Ԥхынгәымза 23 Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ иамшуп. Уи амш шьақәырӷәӷәан 1992 шықәса рзы Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет Аизараҟны. Абираҟ авторс дамоуп асахьаҭыхҩы Валери Гамгиа. Абираҟ амш ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рымҩа ианысыз Аԥсны жәлар рзы аҭоурыхтә ҵак ду змоу рыцхәуп. Есышықәса ҳтәылаҿы абираҟ амш азгәарҭон, еиуеиԥшым аусқәа еиҿыркаауан. Сынтәа иҟоу аепидемиологиатә ҭагылазаашьа иахҟьаны аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа рымҩаԥгара аанкылоуп. 1992 шықәса ԥхынгәымза 23 рзы Аԥсназы иҟалеит акырӡа зҵазкуаз аҭоурыхтә хҭыс. Владислав Арӡынба напхгара ззиуаз Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет аҳәынҭқарратә символқәа рзы азакәан аднакылеит. Убри инақәыршәаны аԥсуа ҳәынҭқарра асимволқәа аҳәынҭқарратә герби аҳәынҭқарратә бираҟи шьақәырӷәӷәан. Дара авторс дрыман асахьаҭыхҩы Леон иорден занашьоу Валери Гамгиа. Усҟан уи ашықәс азы 10000-ҩыла Аԥсны инхоз аԥсуаа, аурысқәа, аерманцәа, абырзенқәа уҳәа рхы аладырхәт ареспубликатә стадион аҟны имҩаԥысыз амитинг. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ршьамхы арсны ҭоуба руан абираҟ амҵан. Аидысларақәа раан иҭахоз афырхацәа аҵыхәтәантәи рымҩахь инаскьаргон абираҟ рықәыршәны. 1993 шықәса рзы аиааира аҽны Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳәааҿ ихшьын аҳәынҭқарратә бираҟ. Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь иусԥҟа инақәыршәаны, 2007 шықәса раахыс рашәарамза 23 аҳәынҭқарратә символ абираҟ иамшны иԥхьаӡоуп. Аԥсны абираҟ иаҳнарбоит аԥсуа милаҭ рҳәынҭқарра арҿиара аетап хадақәа. Анапсыргәыҵа иану аеҵәақәа идыршаҳаҭуеит Аԥсны аҭоурыхтә областқәа быжьба: Асаӡ, Бзыԥ, Гәымаа, Абжьыуаа, Самырзаҟан, Дал, Ҵабал, Ԥсҳәы, Аибга. Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ амш азгәарҭоит ԥхынгәымза 23 рзы. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа Аԥсны жәлар аҳәынҭқарратә бираҟ амш рыдиныҳәалеит. Акыр иаԥсоу ҳауаажәлар, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ амш. 1992 шықәса ԥхынгәымза 23 арыцхә иҿыцу ҳҳәынҭқарра аҭоурых аҟны иҷыдоу аҵак дуӡӡа змоу хҭысны иҟалеит. 30 шықәса раԥхьа ишьақәырӷәӷәаз Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟи агерби ҳара ҳаиааирақәеи ҳаихьӡарақәеи ирсимволны иҟалеит. Ари арыцхә ҳара ҳажәлар ракзаара, реидгылара, ҳаԥсадгьыл ахьчаразы иаадырԥшыз афырхаҵара иахаҿроуп. Абиԥарақәа реилымшәара, ашәышықәсқәа ирықәлоу аҭоурых дуӡӡа змоу ҳҳәынҭқарра ахьыԥшымреи ахақәиҭреи аԥеиԥш лашеи ирдыргоуп. Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ иамоу ахьӡ-аԥшала, азгәдурала, иахьа ҳажәлар аиааира ҿыцқәа рахь, аизҳазыӷьарахь ихоу амҩа иануп. Наунагӡа иахашәыршәырлааит ҳҳәынҭқарратә бираҟ иҭышәынтәалоу, есааира иҿиоу, еизҳауа ҳАԥсны, хьӡи-ԥшеи змоу атәылаҿы инхо ҳажәлар иргәадураны. Абри амш аҽны гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит зегьы агәабзиара, анасыԥ, аизҳазыӷьара, аҳәоит адныҳәалараҿы. Аковид чымазара еиҳа иуадаҩны изхызго ҳтәыла ауааԥсыра ахәышәтәырҭақәа рҿы ишьҭоуп. Араҟа дара иахәҭоу ацхыраара роуеит. Уахи-ҽни ачымазцәа рыԥсҭазаара аиқәырхаразы аџьабаа рбоит аҳақьымцәеи амедеиҳәшьцәеи. Изныкымкәа ахәышәтәырҭақәа рҿы аҭыхрақәа мҩаԥыргахьеит ҳҭыхратә гәыԥқәа. Убас ҩаԥхьа дара Гәдоуҭатәи аковид госпитали Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭеи рҿы аус руан. Атәыла агәабзиарахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа лассы-лассы ахәышәтәырҭақәа ирҭаауеит иҟоу аҭагылазаашьеи ирыгу-ирбзоуи реилкаара рзы. Анаҩс атәыла ахадара иҟарҵо ацхыраарала ахәышәтәырҭақәа рҿы ирҭаху хәшәылеи маругалеи иқәдыршәоит. Аҳақьымцәа иазгәарҭоит амедперсонал рганахьала ауаа шырзымхо. Уажәазы иҳамоу аинформациала, арҭ ахәышәтәырҭақәа рҿы ачымазцәа рацәоуп, аҳақьымцәа рус есҽны иацлоит. Шьыжьы инаркны соператор Арина Агәхааи сареи абра аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы аус ҳуеит. Адкыларҭатә ҟәшаҟны ауаа даара ирацәоуп, арахь иадҵаало зегьы ковид-19 зыхьуа роуп, аха аҩны зҽызхәышәтәуа, нас ацхыраара зҭаху абрахь агәы рылаҵатәума, акапельница рзыҟаҵатәума, мамзаргьы ршьақәыӷәӷәара ршәома, арахь иааиуеит, ара ацхыраара рырҭоит. Анаҩс ҳара ҳнеит азона ҟаԥшь ҳәа изышьҭоу ахь, уахь ҳнеирц азыҳәан иҷыдоу ашәҵатәала ҳаиларҳәеит, аиаша шәасҳәап, даара ихьанҭоуп уи ужәҵаны аусура. Абыржәшьҭоуп ианеилыскааз аҳақьымцәа рџьабаа даара ишыцәгьоу, уи ужәҵаны иахьа хәлаанӡа акәым, убри сааҭк аус ахьынӡаҳуаз аҳауа ҳазымхо цәгьала убас ҳдәылҵит. Ахәышәтәырҭа зегь ҭәуп, аҭыԥқәа ыҟаӡам. Ареанимациатә ҟәшаҟны ишьҭоуп хәҩык-фҩык ауаа, урҭ даара зҭагылазаашьа хьанҭоу роуп, егьырҭ бжьаратәла иҟоуп рҭагылазаашьа, аха уигьы уаргәырӷьаратә иҟам. Ишәасҳәо акоуп, шәхы шәыхьчала, сара сыбла иабаз, сыла иабаз аҳәара, аиҭаҳәара даара ицәгьоуп. Уажәтәи аминуҭқәа рзы ҳара Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҟынтәи амҩа ҳақәуп. Соператор Џьамбул Чхапелиагьы саргьы иҟаԥшьу азона аҿы ҳаҟан, ареанимациатә ҟәшаҿы иҟаз апациентцәа ҳбеит, иара убасгьы аковид госпиталь ихадоу акорпус аԥшьбатәи ахԥатәи аихагыла ҳаҭааны апациентцәа ҳрыҿцәажәеит. Рҭагылазаашьа зеиԥшраз ҳбеит, аҳақьымцәа иара убасгьы ҳрыҿцәажәеит. Иахьатәи аамҭазы аҭагылазаашьа уадаҩуп ҳәа ҳҳәар ҳалшоит, избанзар амедперсонал азхаӡом. Апрепаратқәа, нас, ахәшәқәа шыҟоугьы, анапқәа рызхаӡом. Акырынтә ишаҳҳәахьоу еиԥш, ари ачымазара бааԥсы аӡәгьы деилнахӡом. Иуадаҩны изхызгогьы рхыԥхьаӡара маҷым. Иахьатәи аамҭазы аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа аӡәырҩы ари ачымазара рыхьуеит. Зегьы еиԥшымкәа ирхыргоит. Аԥсуа телехәаԥшра аиҳабы лхаҭыԥуаҩ ажурналист Оҭар Лакрба Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы иҽихәышәтәуеит. Иара ҳтәыла ауааԥсыра рышҟа аҳәара ҟаиҵоит, иалагало аԥкрақәа хырҩа арымҭарц, дасу ихы дахылаԥшырц. Шәышԥаҟоу, Оҭар Ночевич? Иахьа хәыҷык иццахәыҽха инаркны, хәыҷык сыԥсы сауаны сыҟоуп. Всё равно его не мучайте. Да. Иахьа хәыҷык сеиӷьуп, сымцашоура дыртәеит. Сымчқәа каҳан иҟан аҩны саныҟаз, иацы шьыбжьон аахижьҭеи сымчқәагьы ааит. Ара ахәшәқәа зегьы, иаҭаху зегьы аҟаҵара иаҿуп, иаҳхагьежьуеит. Ари ачымазарақәа акыр аабахьеит, аха ари даҽакы иалаҩашьо иҟаӡам, даара аҽгәаҭара аҭахуп. Ҩынтә мшхымш рыла ушьапы ықәҳаргылоит ҳәа ажәа срыҭеит. Иаабап иҟало. Ус аҳақьымцәа ааиуа ицо ус? Абра есымша абра иҩноуп. Есымша абра инагьежьуеит, инагьежьуеит. Егьырҭ ачымазцәагьы избоит абра ирхагьежь иҟарҵақәо, ирбо аџьабаа. Уи ишәҳәахьеит, ауаа ирдыруеит, аха саргьы ацәгьа исҳәар сҭахуп, ачымазцәа зықәшәаны иҟоу. Урҭ раҵкыс еицәазар ҟалап аҳақьымцәа зҭагылоу. Уахгьы-ҽынгьы аҩныҟа ицахьоу ҳәа макьана уаҩ дсымбацт дсааижьҭеи, избац роуп избо. Даара џьабаа цәгьоуп. Убарҭгьы ирҳәо ауаа ираҳаратәы ишәзыҟаҵара бзиан. Хәыҷык аҽгәаҭара аҭахуп, ахгәаҭара аҭахуп, хәыҷык мамзар аҭагылазаашьа даара иуадаҩуп, исеиҳагьы удыруа. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба ахәышәтәырҭақәа рхадацәеи аспециалистцәеи алархәны аилатәара мҩаԥигеит. Уаҟа иалацәажәеит Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҟны иҷаԥшьо амедицинатә усзуҩцәа рызҵаара. Акоронавирус чымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара иахьацлаз азы аковид госпиталь аҟны амедицинатә усзуҩцәа рыла еиԥҟьара рмоуроуп ҳәа азгәеиҭеит агәабзиарахьчара аминистр. Иара убасгьы аилатәараҿы иалацәажәеит ахәышәтәырҭақәа зегьы рҟынтәи иҷаԥшьо амедицинатә бригадақәа шеиҿкаатәу. Еилкаауп егьырҭ ахәышәтәырҭақәа рҟынгьы ишаарту аковидтә ҟәшақәа, убри азы амедперсонал азымхара ыҟоуп. Уаҟагьы ишьҭоу ҳтәыла ауааԥсыра роуп, урҭгьы ирҭахуп ахәышәтәра. Ҳара ҳхықәкы зегьы ацхыраара рыҭароуп. Аха еиҳа зҿлымҳара зҭатәу Гәдоуҭатәи аковид госпиталь хадоуп. Иахьазы уаҟоуп еиҳараӡак ачымазаҩцәа ахьышьҭоу. Убри азы иаҭахуп иҷаԥшьоу амедицинатә бригадақәа русура ҭакԥхықәрала иазнеирц. Ҳтәыла ауааԥсыреи ҳмилаҭи ргәабзиара ахьчара зегьы еицаҳзеиԥшу усуп ҳәа азгәеиҭеит Едуард Быҭәба. Аилатәараҟны убасгьы ахәышәтәырҭақәа рхадацәа аҳәара ҟарҵеит, аковидтә хәышәтәырҭақәа рҟны аус зуа аспециалистцәа руалафахәы ацҵаразы. Аилатәара хыркәшо агәабзиарахьчара аминистр аҳақьым хадацәа даҽазныкгьы ирыдиҵеит Гәдоуҭатәи аковид госпиталь ашҟа аҷаԥшьарахь ицо абригадақәа ахылаԥшра рырҭаларц. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган лыдҵа аҟаҵара инақәыршәаны ареспубликатә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа» фымцамч адиректор хада Михаил Лагәуа игәамбзиара иахҟьаны имаҵура аҟынтәи ихы дақәиҭтәуп. Аамҭала уи инапынҵақәа рынагӡара идҵоуп Ҭенгиз Валикәа-иԥа Гырџьын. Иара 2003 шықәса инаркны 2018 шықәсанӡа аус иуан «Амшын Еиқәа» фымцамч аҿы анаҩс Аҟәатәи афымцатә ҳақәа рҿы. 2020 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа Ҭенгиз Гырџьын «Амшын Еиқәа» фымцамч анџьныр хада ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. Имҩаԥгаз аҭҵаарақәа рнаҩсан, Аҟәатәи ақалақьтә усӡбарҭа иаанкылоу Дмитри Аргәын иганахьала иҿҳәара даҽа мызкы ацҵаразы аӡбамҭа аднакылеит. Иара ахара идҵоуп рашәарамза 22 ашамҭазы аполитикатә партиа «Аԥсны» ахантәаҩы Витали Габниа дахьынхоз иҩнашҭаҿы имашьына ахьиблыз азы. Аҟәатәи ақалақьтә усӡбарҭа аӡбаҩ Асҭамыр Тәанба ихантәаҩрала имҩаԥгаз аусҭҵаара ашьҭахь иаднакылаз аӡбамҭа инақәыршәаны ацәгьара ҟазҵаз Игорь Гәдалиа даанкылоуп. Заатәи аҭҵаарақәа рыла Игорь Гәдалиа ахара идҵоуп ауаҩшьреи изакәанымкәа абџьар аныҟәгареи ахархәареи рзы. Аҟәатәи ақалақьтә усӡбарҭа иаднакылаз аӡбамҭала Игорь Гәдалиа даанкылоуп ҩымз ҳәа ҿҳәарас иҭаны. Иара убас ари аус азы ашьауӷатә усҭҵаара мҩаԥыргоит иаанкылоу Аслан Зыхәба иганахьалагьы. Ацәгьоура иалахәу ҳәа гәҩарас ирымоу Гари Аҩаӡба иԥшааразы аусурақәа ирыцҵоуп. Ишәгәалаҳаршәоит, ԥхынгәымза 17 рзы Аҟәа аҳабла ҿыц аҿы иҟалаз аиҿахысраҿы рыԥсҭазаара ишалҵыз ҩыџьа: Руслан Гәдалиеи Беслан Ӡыбеи. Аслан Зыхәба ахәра иманы Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭахь днаган. Риҵатәи амилаҭтә парк аӡиа иаҵәа азааигәара адгьыл ҿыбгеит. Бзыԥтәи аҩхааҿы иаразнак арыцқьаратә усурақәа ирылагеит. Амш иалагӡаны урҭ хыркәшахоит, убри аан атранспорт аныҟәара аанкылаӡам. Ашьхарахь ақәа ӷәӷәаны илеир ҟалап амҩахь ахаҳә мҿыхә, аҵла хыжәжәарақәа амҩахәқәа лбаанагеит. Уажәазы аусурақәа мҩаԥысуеит, амш ахаҵыхәала ихыркәшахоит, аҳәынҵәеи алыки рацәоуп. Амцарцәаратә машьынақәа рыла иқәрыӡәӡәаауеит ҳәа иҳәеит Риҵатәи амилаҭтә реликттә парк адиректор Адамыр Багаҭелиа. Аҵарадырраҿы атехнологиа ҿыцқәа рхархәашьа иазку атренинг мҩаԥысит ахатәы зеиԥш дырратә школ «Альфа» аҟны ԥхынгәымза 23 рзы. Уи иалахәын 12-ҩык «Альфа» школ арҵаҩцәа, иара убас Сингапурынтә иааз аспециалист Лилиа Мухамедшина. Ашкол анапхгара ари аус мҩаԥгатәы азгәаҭаны ирымеижьҭеи акрааҵуан. Уажәы ачымазара иахҟьаны иҟоу аҭагылазаашьа еилыркаауеит, убри аҟнытә иахәҭоу аԥҟарақәа хырҩа арымҭеит. Шәахәаԥш Лаура Қаԥшьԥҳа ланҵамҭа. Аҵарадырраҿы атехнологиа ҿыцқәа рхархәашьа иазку атренинг хацыркын ахәыҷқәа иҿыцу азнеишьақәа рыла аурок рызнагарала. Дара 30 минуҭ ирылагӡаны ирырҭоз еиуеиԥшым адҵақәа нарыгӡон. Аурок иалахәыз «Альфа» школ арҵаҩцәеи Сингапурантәи иааз аспециалисти аурок амҩаԥысшьа иацклаԥшуан, анаҩс иагыз иабзаз иалацәажәарц. Аҵаратә процесс аҟны аус адуларазы атехнологиақәа рдырра адагьы ихымԥадатәиуп аҵаҩы иоуа адыррақәа иԥсҭазаараҿы ииашаны рхархәашьа, урҭ анализ, рзура. Абри ауп ас еиԥш иҟоу атренингқәа хықәкыс ирымоу ҳәа азгәалҭеит ахатәы зеиԥш дырратә школ «Альфа» адиректор Фатима Даутиаԥҳа. Атренинг иазкуп уаҵәтәи амш азыҳәан ҳхәыҷқәа ирҭаххо акомпетенциа ҳәа изышьҭоу, абри адунеи зегьы ҳрыҵамхо ҳҟазҵо априомқәа дырбара, дырҵара, арҵаҩцәа рылагалара. Сара убыс сгәы иаанагоит, уаҵәы акраҳаур ҳҭахызар, иахьа ҳалагароуп. Избан акәзар, аамҭа ҳацәцоит, абарҭ аҿыцрақәа адунеи аҿы иаҟоу ҳаргьы ҳхы иаҳархәар, ирласны ҳҽаҳаԥсахартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳарҭоит абарҭ априомқәа иаҳларбо. Ари аҵарадырратә ҵакы аԥсахӡом. Ари иаԥсахоит акласстә ҭагылазаашьа, ахәыҷқәа аус дырушьа аформақәа. Убри азыҳәан сара сгәы иаанагоит, зегь раҵкьыс иаҳԥырхагам методикақәа рахь иурхар ҟалоит абра иаҳларбо априомқәа. Избан акәзар, асистема зеибгоу иааганы абра иҳаларҵар, ҳара ҳтәы ԥҽны уигьы ҳзымго абас ҳҟалар ҟалоит. Ари аҿы сара исгәаԥхо, ҳара ҳшыҟоу еиԥш, баша аформақәа рыла убри аҩыза аԥсахрақәа ҟалоит, ахәыҷқәеи адуцәеи ирзыманшәало, иара аҵакы иазеицәамкәа, иагмырхаӡакәа аусурақәа убыс имҩаԥгахоит. Уаанӡа онлайн аформат ала атренингқәа мҩаԥысуазҭгьы, иахьа уи алахәылацәа зегьы ироуеит алшара лабҿаба аҵарадырраҿы атехнологиа ҿыцқәа рхархәашьа иазкны ироуз адыррақәа апрактикаҿы ииашаны рхархәара. Ари асеминар иахьа хымштәиуп, актәи ахәҭа ҩымш онлайн иҳаман мшаԥымзазы, уажәы иацаҳҵоит, аҭагылазаашьа ҳамоуп. Асеминар аҵарадырраҿы атехнологиа ҿыцқәа ҳәа изышьҭоу рхархәашьа ҳзырбо Лилиа иахьа ара даҳҭоуп Аԥсны, хаҭала ҳаибабаны аус еицаҳуртә аҭагылазаашьа ҳамоуп. Ҳәарада, иаҳлырбо атехнологиақәа, аметодқәа наҟ-наҟ ҳаԥхьаҟа ҳусураҿы ҳхы иаҳархәоит ҳәа. Сингапуртәи аҵаратә процесс аиҿкаашьа иреиӷьӡоу аҵаратә системақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Убри аҟнытә шьаҿа-шьаҿала ҳгәы иҭоуп уи азхьаԥшра, анаҩс аларҵәара ҳәа азгәалҭеит Лилиа Мухаметшина, Сингапуртәи аҵарадырратә еилахәыра арҿиаразы адепартамент адиректор. Вообще, профессиональное развитие всегда предполагает мужество. Мы все привыкли работать одним методом, особенно если этот метод себя зарекомендовал, из года в год нас так обучали, мы так обучаем. И новые технологии, новые методы работы, они всегда, конечно, в первую очередь заставляют нас задуматься, отрефлексировать и перестроиться. Для нас важно, чтобы не было копирования и ставления. Новые приёмы, новые методики работают только тогда, когда мы осознали, увидели все плюсы и минусы, выделили для себя важные компоненты и потом внедряем, ориентируясь на своих детей, на свою учебную программу, на культурные ценности. Для нас этот момент очень важен, потому что копировать и вставлять нельзя, когда мы работаем с детьми. Ахәыҷқәа ирзымҩаԥгаз аурок ашьҭахь уи алахәылацәа анализ мҩаԥыргеит, иагыз иабзаз еилдыргеит. Ас еиԥш аҵарадырраҿы атехнологиа ҿыцқәа рхархәашьа иазку атренингқәа анаҩсгьы рымҩаԥгара азԥхьагәаҭоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь Ахадара аҵара аусбарҭа иаҵанакуа аҳҭнықалақь ахәыҷбаҳчақәа русура шеиҿкаау азы агәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Уажәазы агәаҭарақәа ирхысхьеит ахәыҷбаҳчақәа быжьба. Ҳҭыхратә гәыԥ ахәыҷбаҳча Адәыкрын иаҭааит, уаҟа апандемиа аамҭаз аҭагылазаашьа зеиԥшроу иазкуп анаҩстәи анҵамҭа. Шьыжьнаҵы ахәыҷбаҳча Адәыкрын ахь ҳанымҩахыҵ, ашәа аҿы ҳшоура ршәеит. Асабрадақәа ҳхаҵаны аҩныҵҟа ҳаҩналеит, аха ааӡамҭацәа егьи аганахьала адәахьы иҟан. Агәыԥқәа ԥшьба рыҽшаны ашҭаҿы ахәмарра иаҿын. Урҭ ааӡаҩцәа рхылаԥшуан. Иахьа Аԥсны абираҟ амш азгәарҭоит, убри аҟнытә ахәыҷқәа уи атемала ажәеинраалақәа ирыԥхьоит. Бзиа избоит, бзиа избоит са сбызшәа, сызлаҽаҩу са сбызшәа, ашәа узысҳәоит гәыкала, сыԥсынра, улаша, укаҷала. Абар сыԥсадгьыл, абри сбираҟоуп, са саԥсоуп, сахьыз абраҟоуп. Аԥсны сыԥсадгьылуп, Аҟәа сықалақьуп. Схатәы бызшәа аԥсуа бызшәоуп, исымоуп абираҟ, аԥсуа бираҟ. Авторс дамоуп Валери Гамгиа. Иахьазы ари ахәыҷбаҳчахь 50-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа ныҟәоит. Дара ашьыжь ианааиуа ршора ршәоит, иара убас амш иалагӡаны ирхылаԥшуеит акоронавирустә ҿкы аларҵәара маиурц азы. Ашьыжь ахәыҷқәа рҭаацәа рыманы ианааилак, ршора сшәоит, сгылоуп агәашә аԥхьа, ршорақәа сшәоит, ус згәы рхәымкәа иаҳбаз аҩныҟа иҭаацәа ҳарзасны иҳашьҭуеит. Ачымазцәа реиҳа даҳкылаӡом, ҳархылаԥшуеит. Ашьыжь кыр рҿаҳҵоит, ианааилак, нас ҭарак агәырқәа срылаланы игәасҭоит ишыҟоу, есымша иҳаӡәӡәоит рнапқәа. Ашьыжь ианааи, иаразнакала ицаны рнапқәа, сапынла рнапқәа рыӡәӡәоит. Кранырфалак аамышьҭахь ҭарагь иҳашьҭуеит, ҭарагь рнапқәа ҳаӡәӡәоит, убас ҳааҟәымҵӡакәа ҳаҿуп. Нас адәахьыҟа идәылҳгоит ахәыҷқәа, аԥенџьырқәа ааҳартуеит, аԥшаҩ наҳарсуеит, влажная уборка ҳәа изышьҭоу ҟаҳҵоит, ҽнак хымтә убас. Мчыбжьык хьызнык иҟаҳҵоит дезинфицирующие средствақәа рыла есаанқәа ӡааҵаны иаанҳажьуеит. Нас убри ҳаӡәӡәоит, убри процедура зегьы ихыганы убас ҳрықәныҟәоит анормақәа. Ҳазҭагылоу аамҭазы ахәыҷбаҳчаҿы иҟоу агәыԥқәа руак акарантин ахь ицаны иҟоуп, ахәыҷқәа рахьтә изыхьуа далкааӡам, аха аҭаацәа рыбжьара ачымазара зыхьыз ыҟоуп, убри азы аамҭала агәыԥ аҩныҟа иоужьуп. Иҟоуп аҭаацәа, нас, ичмазаҩхаз, ишыжәдыруа еиԥш, агәыԥқәа рҿы, урҭ адырра анҳарҭлак, хымԥада, аиҳабы лнапынҵақәа рыла ҳара иҳамоуп азин агәыԥқәа рыркра. Иахьатәи аамҭазы аҭаацәа чмазаҩын азыҳәан гәыԥк ркны иҳамоуп акарантин, машәырк ҟамларц азыҳәан. Ахәыҷы дычмазаҩӡам, имычмазаҩу аҭаацәа роуп. Урҭ есымша ҳрыҿцаауеит. Аҭаацәа зынӡа иааҳашьҭӡом ахәыҷбаҳча ахыбрахь. Ашьжьымҭан иҳадаҳкылоит агәашә аԥхьа, амала аҩныҟа ианцо, ашҭа иҭалар ҳауеит, аха уеизгьы-уеизгьы еиҿцааӡом зынӡа аӡәаҩцәеи дареи. Аӡәаҩцәа зегьы-зегьы дасу рҭыԥқәа рҿы иҟоуп, дара аус руеит ашьыжьы инаркны шьыбжьонӡа аӡәы, шьыбжьон инаркны хәылбыҽханӡа даҽаӡәы. Аӡәаҩ лыцхыраҩ ашьыжьы инаркны хәлаанӡа аус луеит. Абарҭ зегьы-зегьы, нас, уажәтәи аамҭа рҽақәыршәаны аус руеит. Амш ианырнаҭо, ҳара иҳамоуп аҩн хәыҷқәа, ахәыҷқәа зегьы-зегьы уахь идәылыргоит, уа имҩаԥыргоит азыҟаҵарақәа зегьы, аҿцәажәара. Асахьаҭыхрақәагьы уа имҩаԥыргоит, акәаҳарагьы. Ахәыҷбаҳчаҿы амш иалагӡаны ахәыҷқәа хынтә акрырҿарҵоит. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы ахәы аҵарҭахь ҳамҩахыҵит, иахьазы ахәыҷқәа ирзыҟарҵо афатә хкқәа еилаҳкаарц. Иахьа ирзыҟашәҵои ахәыҷқәа? Иахьа ҳара овощной рагу ҳәа ахьӡуп, аџьаԥсандал ҳәа абас ахәыҷқәа рзааҳҵоит, и асуп, гречневый суп шахтёрский ҳәа ахьӡуп. Акәац макьана ажәра иаҿуп, ари амацара ицәаӡом, иара иацәароуп, иара аамҭа ара иамоуп, акәац ара иҭагылоуп, ижәны ианаҳҵалакгьы, нас асуп ахь иаҳҭоит акәац. Амчыбжь иалагӡан аԥсуа чысқәа. Аԥсуа чыс ҳара мчыбжьык ахь знык иҳамоуп, абысҭа ԥшьашала. Абысҭа, аҟәыд, акәтыжь, ахарҵәы, анаша арҵәы иҟаҳҵоит, нас уажәы анашақәа ҟалахьеит уажәшьҭа, и убыс иҟаҳҵоит. Аҵара шықәс иалагӡаны Аҟәа ақалақь Ахадара аҵара усбарҭа иаҵанакуа ахәыҷбаҳчақәа рҿы изныкымкәа агәаҭарақәа мҩаԥыргахьеит. Уажәгьы асанитартә ҭагылазаашьа зеиԥшроу агәаҭара иаҿуп. Ахәыҷбаҳчақәа ирку ҳәа акгьы ыҟаӡам. Иҟоу акы заҵәык ауп, агәыԥ аҿын, ма аҭаацәа ачымазара рылаланы ианҳарҳәалак, ма ахәыҷы џьара ишоура шьҭыҵзар, убасҟан агәыԥ ҳаркуеит, ҩымчыбжьы агәыԥ ркуп, ирыцқьаны ишахәҭоу еиԥш анорма иақәыршәаны, ҩымчыбжьа анаҩс ахәыҷбаҳчахь ахәыҷқәа аҳашьҭуеит. Макьана азыҳәан аус ауеит, ахәыҷбаҳчақәа зегьы ишахәҭоу еиԥш, ааӡаҩцәа ргәабзиара иацклаԥшуеит, иахәҭоу зегьы ҟарҵоит. Уи адагьы иаҳҳәап, иара ҳахьыҟоу абри ахәыҷбаҳча адәыкрын аҿын ачымазара зыхьхьоу маҷым, насгьы агәыр ҟазҵазгьы, урҭгьы маҷӡам. Ус анакәха, сгәы иаанагоит, ҳхы ҳахьчароуп, ҳаргьы агәаҭарақәа иҵегьы имҩаԥаҳгалароуп. Аҟәа ақалақь Ахадара аҵара усбарҭа иаҵанакуа ахәыҷбаҳчақәа 13 ыҟоуп, урҭ рахьтә быжьба рҿы агәаҭарақәа мҩаԥыргахьеит, аԥхьаҟа егьырҭ рҿгьы иазгәаҭоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥшьаша аҽны Аҟәа ақалақь Имам Шамиль ихьыӡ зху амҩаду аҟны аӡымҩангага ԥжәеит. Убри аахыс амуниципалтә наплакы аӡыршьҭра аусзуҩцәа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара иаҿуп. Дара ражәақәа рыла, ахәаша амш иалагӡаны урҭ хдыркәшоит. Убри ашьҭахь ауп ауааԥсыра рыҩнаҭақәа рышҟа аӡыршәҭ анеира ианалаго. Хәымҽхан аӡы ҵәҵәон. Иааин, иаажны игәаҳҭоит ҳзаҿыз, абри аелектросварна атрубақәа апластик атрубақәа ҩба злеиԥшу электросварная муфта ҳәа изышьҭоу, убри иацәцон. Ауха аӡы аанаҳкылт, иацы ҳааин, уи амуфта ҳаԥсахт, иаҳжит. Иаха хәымҽхан, иаха зхьыбжьон, анасосқәа аус руны аӡы ҳзызԥшыз иҟалаз ҳбоит ҳәа. Иара акәымкәан, даҽаџьара ҩахыкны иԥжәеит, иара уигьы иахьеиԥшыз убри иԥжәахт. Иахьа ус иаҳгәеиҭоуп, абра апластик атрубақәа ҿыцқәа абра амашьына иақәуп, убарҭ иаахҵәаны, иаабжьахҵәаны, ибжьаргыланы, ҩыџьара паика ҟаҵаны, нас апаика ҳәа иашьҭоуп, убри ҟаҵаны иоуҳашьп ҳәа ҳгәы иҭоуп. Абри иахҟьаноуп, абри ҩымш ақалақь аҟны аӡы зыҟам аџьабаа ауаа ирбагәышьоит, аха ҳаргьы иҳалшо, уи ҳара цас ҳаҟаҳамҵаӡеит. Иара ус иҟалеит, нас, уажә аремонт ҳаҿуп. Уаха хәымҽхан уаҳа даҽаџьара икьамлахыр, уи ҟаҳҵап ҳәа сгәы иаанагоит, хәыҷык заангьы иҳазрыҭозар ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа 100 хылоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит. Уахынла 19 24, ҽынла 25, 30 градус ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 26 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.